30. Okei, okay. Thank you. Head to your dropper at Hamad International Airport. 30. Tasha. Let's go. Ai. Arvosta. Lintu meina siellä. Täällä on kato hieno ranta.
Meillähän on Finnair. Sir, which airline? Qatar? Finnair. Finnair. Finnair? Oh, yes. 384. Okay, okay. Finnair, yeah. How much is this? 29. Yes. Oops. Antaako tippiä sinne? Joo. Paljon? 5. 3-4. Hyvä, näkyy. Bye. Oi, saatani. En mä tiedä, saaks täällä tippiä antaa. Thank you.